moʻolelo ʻo Kūʻulakai no ka mea ʻo Kūʻulakai kekahi akua iʻa. A ua kū, a ua kūkulu ʻo Kūʻulakai i ka loko iʻa mua loa. Waiwai ka moʻolelo o Kūʻulakai no ka mea hōʻike iā mākou pehea e kiaʻi loko. Koʻikoʻi ka moʻolelo o Kūʻulakai no ko Kūʻulakai mana hoʻokalakupua i hoʻohiki ai ke hoʻokele i nā iʻa. ʻO wai ka mokupuni? ʻO Maui ka mokupuni. ʻO wai ka moku? ʻO Hāna ka moku. ʻO wai ke ʻokoʻa? ʻO Aleamai ke ʻokoʻa. ʻO wai ke kahakai? ʻO Lehua ke kahakai. ʻO wai ka mokupuni? ʻO Maui ka mokupuni. ʻO wai ka moku? ʻO Hāna ka moku. ʻO wai ke ʻokoʻa? ʻO Aleamai ke ʻokoʻa. ʻO wai ke kahakai? ʻO Lehua ke kahakai. ʻO Kūʻulakai ke kāne a ʻo Hinepūkoia ka wahine. Noho ʻo Pūlaoa a hānau ʻia ʻo Kūʻulakai ko lāua keikikāne. Kekahi lā ua hana ʻo Kūʻulakai i kahi loko iʻa ʻo Lehua a ʻo kēia ka loko iʻa mua loa ma Hawaiʻi. Akā, i kekahi lā, ua hele ʻo ia i kona loko iʻa e mālama, akā, ua pau ka pono o kona mākāhā e kekahi puhi nunui o Koʻana, a ua ʻai ʻo ia i ka hapanui o kona mau iʻa. Ua huhū loa ʻo Kūʻulakai ma mua o ko Koʻana ʻana, a ua hele ʻo ia i kona keikikāne ʻōlelo e pono ʻoe e hoʻomake i kēia puhi. Ua pono ʻo ʻAiʻai e kiʻi i nā mea pono e like me Manaiakalani kekahi makau, a ua hele ʻo ia i Molokaʻi. Ke hiki i Molokaʻi, ua pono ʻo ia e kilo a ʻimi i kēia puhi. Ke ʻimi ua hoʻokuʻu ʻo ia i ka mākau, a ua paʻa ka puhi o Koʻana, a ua lalo ʻo ia i nā makaʻāinana ma ka waʻa e hoe, e hoe, a ua hoe lākou a i hiki i ka nā paepae pōhaku ma Lehua. Ke hiki ma ʻō, ua hoʻomake ʻo ia iā Koʻana me ʻekolu pōhaka, pōhaku. A ma hope o kēnā, ua hele ʻo ʻAiʻai i kona hale, a ua hiki mai ko Koʻana kahu mai Molokaʻi, a ua hoʻomaopopo ʻo ia, ua hoʻomake ʻo Koʻana, a ua hoʻāʻo, ua hoʻopunipuni ʻo ia i ke aliʻi ʻo Kamohoaliʻi, a ua Makemake ʻo Kamohoaliʻi e hoʻomake ai iā Kūʻulakai a me kona ʻohana ma hope o kēnā. Ua hoʻāʻo, ua hoʻāʻo ʻo ia akā ua hoʻopakele ʻo Kūʻulakai a me Hinepūkoia kekahi, ua lilo lākou i akua iʻa a ua lawe lākou i nā iʻa a pau me lāua. Ua kaʻi ʻo ʻAiʻai i uka a ma laila i hana i kahi hoa a ua aʻo ʻo ia i kēnā hoa i nā mea pono e kiaʻi ai i ka loko iʻa mālama. ʻIkepili. ʻO kā mākou kumuhana ka ʻikepili ma kēia moʻolelo Kūʻulakai a ka ʻikepili kōkua ʻana i ka hoʻoholo loko iʻa. Pilina. ʻO ka pilina ka pili ʻana o kekahi mea me kekahi mea ʻē aʻe. Ke kūlana. ʻO ke kūlana ka pae o kekahi mea ma kekahi mea, ʻaʻole kekahi hana. Ke Ke kuleana, kekahi mea e pono ai e hana ai kekahi mea. Pili kēia mau mea i ka ʻike kuʻuna no ka mea ua kau ko mākou kūpuna i ka pilina kuleana a me kūlana ma nā moʻolelo, no ka mea makemake lākou e hāʻawi iā mākou i kēia ʻikepili kaena ʻana. ʻO ko mākou hana mua ka heluhelu ʻana i ka puke kapa ʻia ʻo Kūʻula Kai. A ma hope o ka heluhelu ʻana, ua kūkā kamaʻilio mākou e pili ana ka moʻolelo. A ʻo ka hana ʻelua, ko mākou kūkā kamaʻilio ʻana e pili ana nā, nā mea waiwai me nā manaʻo nui o ka moʻolelo. ʻO mākou hana ʻekolu ke kahaluna me ke kahalalo ʻana i nā inoa me nā wahi pana o o ka moʻolelo no no ka no ka ʻoi aku ʻana o ka maʻalahi o ke kūkulu ʻana o ka pākuʻi e pili ana nā mea waiwai e pili ana nā me me nā wahi pana. ʻO ko mākou hana ʻehā na ka ka hoʻāʻo e e pili nā mea waiwai a me kūlana kuleana a me pilina. Kālailai ʻikepili. Pilina. Pili ka wā i hahai ai ʻo ʻAiʻai i kāna pāpā. Ma kona pāpā wā e kiaʻi ana i ka loko, iaʻu, no ka mea, ma koʻu wā liʻiliʻi, ua pono au e hahai i koʻu pāpā a nānā iā ia ma kona wā hānai ʻīlio ana, a i kēia wā hānai ʻīlio ana iaʻu. Pilina pili loko iʻa. Pili ka wā i hana ai ʻo Kūʻula Kai ka loko iʻa mua loa i ka loko iʻa no ka mea inā ʻaʻole ʻo ia i hana kēia loko iʻa, ʻaʻole ana mākou loaʻa i kēia mau pāhana pili iā Honokea a kēia mau loko iʻa aʻe. Kūlana, Aia ʻo Kūʻula ma ke kūlana kiaʻi loko, no ka mea, i kekahi lā, ua ʻike ʻo ia i ka nalo ʻana o nā pū o nā iʻa mai kona loko, a ua pono ʻo ia e kilo a i ka pō o ka lā, a ua ʻike ʻo ia i kēlā mea e kiʻi ai kāna i kona mau iʻa. Pili ʻo Kūʻula i ka loko iʻa a me nā loko, ka loko iʻa o Maunakea a me nā loko iʻa a pau, no ka mea, pono nā loko iʻa i nā kiaʻi loko e mālama aʻe i ka loko. ʻO kekahi kuleana a ʻAiʻai a me Kūʻula Kai ka mālama ʻana i kona ʻohana a ka wā me kai home a ka mea ʻai no lākou. Kuleana pili loko iʻa. He ʻelua kuleana kā Kūʻula Kai, a ʻo kāna kuleana mua ka ka mālama ʻana i ka loko iʻa, like me ke kūkulu hou ʻana i ka pāpōhaku inā inā ua pā ʻole ia. A ʻo kāna kuleana ʻelua ka kāna hāʻawi, hāʻawi ʻana i kāna iʻa i hopu mua ai i ke akua lawaiʻa. Walaʻau. Hiki nā moʻolelo ʻike kuʻuna e hōʻike iā mākou a kōkua iā mākou e mālama i ka ʻāina a hoʻomoana ai i ka ʻāina e like me nā kūpuna. Hiki ke kōkua ka ʻike kuʻuna iā mākou ma ma Mauna Kea no Manaʻo au he moʻolelo maikaʻi ʻo No ke Kūmulu no ka mea ua mālama ʻo Kāne i kona ʻohana a ua nīnau. He aha ke ʻano o kēlā loko iʻa? ʻAʻohe nā ʻano like ʻole um loko iʻa, ʻeā? Loko iʻa um moani, loko iʻa um kalo, he aha?